ne lit pas forcément le texte qu'il a écrit, il y a des gens qui ne veulent pas lire les textes, donc on les lit pour eux, voilà. Et ça va aller pour Marino? Oui, ça va. Marie-Hélène? D'accord. Bon. Donc merci de ne pas applaudir à la fin de chaque texte, parce que sinon c'est perturbant. Voilà. Merci Claude. Un homme à la mer. Ce doit être la mer, ce bleu que mes yeux sondent de tous côtés, profonde, sous ma courque sommaire. Ce doit être son flot, car mon cœur, lui, vacille et tangue sur sa quille, ainsi qu'un bibelot. Ce doit être un embrun qui mousse de nuages salés sur mon visage et ce mur qui m'étreint. Ce doit être une vague dont le sommet chavire sur ma barque l'attire au fendant de sa dague. Au fond de ma poche, combien de menus pièces, combien de grains de sable. Au fond de ma veste de misère, combien de peur, combien de faim. Au fond de mes yeux fatigués, combien de soleil cassé, combien de mélancolie. Au fond de ma valise, combien de solitude, combien de silence. Au fond de ma mémoire, combien de regards, combien de portes fermées. Au fond de l'océan, combien de paradis perdus, combien d'enfers noyés. Au bout des frontières, combien de barbelés, combien de sang toujours frais, combien de fusils encore, combien de souffrances. Au fond de mon cœur, une poignée de ma terre qu'il a fallu quitter pour oublier, mais se souvenir. Partir pour ne plus souffrir, combien de pas encore et de courage, combien d'espoir. Traverser la mer. Dis donc, tu peux y vider le tronc du cocotier? T'as qu'à le faire toi-même. Je fais la sieste. Tant pis pour toi. Tu viendras pas en barque avec moi, clama le migrant. Et avec quoi vas-tu confectionner la voilure, le mât et la pagaie? Demandai-je en bâillant. J'ai trouvé un vieux tapis persan sans trou de mythe, ça devrait suffire. Et le tronc du palmier dattier sous lequel monsieur se repose béatement servira de mât de misère en attendant les mitaines des pays froids vers lesquels nous voguerons bientôt. Allez, file, pagaie, pagaie, pagaie encore, on va faire une compète. C'est une merveille. Pour un Lilliputien, la vie n'est pas si amère. Étranger, j'arriverai dans ce pays où je serai l'étranger. Je ne connais même pas la langue. Je parlerai avec mes mains. On dit qu'on peut avoir des leçons gratuites pour apprendre. C'est ce que je voudrais. J'y parviendrai, mais je serai toujours différent de ceux qui vivent dans ce pays. Je ne pourrai pas me passer la peau à la javel pour paraître plus blanc. Est-ce qu'ils vont m'accepter avec ma peau noire? J'ai peur, mais pourtant, c'est là qu'est le salut. J'y parviendrai peut-être. Étranger, toi de si loin venu, fuyant la guerre, la faim, la misère, te voilà sur un trottoir, gris, sale, à peine à l'abri d'une toile, au milieu d'autres toits, où les langues se croisent mais ne se parlent pas. Ici le froid, la faim, la misère, de l'espoir au désespoir.
Être étranger. Comme c'est étrange d'être étranger, sans le savoir, sans y penser. Comme c'est étrange d'être étranger quand on arrive le dernier. Un être d'ici m'a bien invité, il vous ressemble, et de moi vous a parlé. Je n'ai pas encore les codes, mais j'ai déjà les clés. Les cœurs bannis jadis, qui sont depuis des familiers, craignent encore à chaque fois de se faire remplacer. Sois tranquille, être humain, je ne resterai point. Il faut à mon exil un instant de répit. Je reste l'étranger, sans port et sans attache, qui se nourrit du plus précieux, l'amour originel du cœur des hommes. Tout au long de nos détours, de nos contours, de nos atours, dans une cour réside peut-être l'amour qui sourd depuis toujours, comme au premier jour. Pour finir, je vais vous lire un poème de Jacques Prévert que vous connaissez peut-être, qui s'appelle « Étranges étrangers », qui date de 1951, dont vous verrez qu'il est toujours, malheureusement, d'actualité. Kabyle, de la Chapelle et des quais de Javel, hommes des pays loin, cobayes des colonies, doux petits musiciens, soleils adolescents de la porte d'Italie, boumians de la porte de Saint-Ouen, apatrides d'Aubervilliers, brûleurs des grandes ordures de la ville de Paris, ébouillanteurs des bêtes trouvées mortes sur pied au beau milieu des rues, Tunisiens de Grenelle, embauchés, débauchés, manœuvres désœuvrées, Polacs du Marais, du Temple des Rosiers, cordonniers de Cordoue, soutiers de Barcelone, pêcheurs des Baléares ou bien du Finistère, rescapés de Franco et déportés de France et de Navarre pour avoir défendu, en souvenir de la nôtre, la liberté des autres. Esclaves noirs de Fréjus, tiraillés et parqués au bord d'une petite mer où peu vous vous baignez. Esclaves noirs de Fréjus qui évoquaient chaque soir dans les locaux disciplinaires avec une vieille boîte à cigares et quelques bouts de fil de fer tous les échos de vos villages, tous les oiseaux de vos forêts. Et ne venez dans la capitale que pour fêter ou pas cadencer la prise de la Bastille le 14 juillet. Enfants du Sénégal, dépatriés, expatriés et naturalisés. Enfants indochinois, jongleurs aux innocents couteaux, qui vendiez autrefois aux terrasses des cafés de jolis dragons d'or faits de papier plié. Enfants trop tôt grandis, et si vite en allés qui dormaient aujourd'hui de retour au pays, le visage dans la terre et les bombes incendiaires labourant vos rizières. On vous a renvoyé la monnaie de vos papiers dorés, on vous a retourné vos petits couteaux dans le dos. Étranges étrangers, vous êtes de la ville, vous êtes de sa vie, même si mal en vivez, même si vous en mourrez.